Selge sõnum annab tunnistust ütleja tarkusest ja julgusest ning austusest kuulaja vastu. Sõnu tasub alati kasutada nende täpses ja üldarusaadavas tähenduses. Ametniku keel, eurojargoon ega ka kodeeritud ärijutt ei tekita usaldust ega mõistmist, pigem vigavust ja umbusku. See, kes asja tunneb ja kuulajat austab, suudab ka kõige keerukamat elunähtust lihtsalt ja selgelt seletada. Keerukaimaga elunähtuse selge seletamine võiks olla meie kõigi jaoks haarav ja rõõmustav ülesanne. Nii me teeme Eestit suuremaks ja paremaks, saame ise targemaks ja lahkemaks ja hoiame oma armast eesti keelt, teaduse keelt, hariduse keelt, seda väikest ilmaimet.